corta el circuito y hace que si hay un corto, este se quede sin energía para que no vaya a haber un incendio. Aquí vemos que tiene un relé, un protector que se dispara y va a quitar la energía que va a formar parte de este circuito. Es recomendable ponerlos en los baños, en las cocinas, por si llega a haber, si conectamos un artefacto que pueda ser corto o porque haya agua, X o Y motivo, va a evitar un incendio o un cortocircuito que pueda dañar parte de la instalación del inmueble. Ya quedó instalado el toma en el baño, un toma de seguridad.